แม้แล้วเดี๋ยวเปิดอันไหน image restoration okay image restoration the objective of image restoration is different from image enhancement okay the image restoration means to improve the image in some predefined sense which is different from the enhancement is like you got the image and you want to make it look somehow better, right? But the restoration means you got the image, it goes through some degradation, okay? It has been degraded. But you know the original image is supposed to be like, but what you get is something that is ruined, okay? And you want to retrieve it back, okay? So image restoration is like go back to the past. Okay, the original image, go back to the original image that you want, okay? Enhancement is like go to the future. You don't know what the future is, but you try your best, okay? To make it look better. But restoration means you know it's supposed to be what it's supposed to be, okay? But somehow it got degraded, mostly by noise, most of the time by noise, okay? And you want to get rid of the noise, but sometimes it can be something else too besides noise, okay? So, the difference is that restoration is more objective. Enhancement is more subjective because you go to the future, you don't know what it's going to look like. So you trial and errors and then you pick the best one you can get. So it's more subjective. But restoration is more objective. That means you got to be able to measure how good it is or how bad it is. Okay? How? By comparing it to the original image, okay? Whatever you get, supposed to have to compare with the original image. And usually we can do the mean square error or the signal to noise ratio, okay? So here are the image degradation and restoration process. Usually we're going to talk about two things, okay? I'm not sure if we can finish it today. But restoration means by a presence of noise and due to some linear position invariance degradations, okay? We're going to talk about noise first to get rid of noise, and there are two different kinds of noise, okay? The non-periodic ones, which is like the random noise, okay, or Gaussian noise, and then we're gonna do it the periodic noise. To get rid of periodic noise, we get rid of it in frequency domain, in Fourier domain, okay. To get rid of the Gaussian noise, usually we do the averaging filters in spatial domain, okay. And then last but not the least, we're gonna do when it has some motion, okay, degradation due to some motion. Here, so basically you got the original image f of xy, okay? You got the original image f of xy. It goes through some degradation functions, and usually it will be added with noise. So you got a degraded image g of xy, okay? And then you design this filter called the restoration filter. This is your work, okay? Your work on this, you're gonna end up with f hat, which is the approximated or the estimated of the original image. How do you know it is better? Okay, usually we do MSE, okay, mean square error. That means you got average value expectation of f hat minus f, which is the difference between f and f hat, and then square, and then take the average. If this number is small, it's close to zero, that means your filter is good, right? Because the error is small, okay? If it's large, that means your error from the original is large. It's not good. In that case, you can see it's objective, okay? You can measure who's the best, okay? Like in the homework, I'll give you an image with noise, and then you get rid of the noise with a certain kind of filters that you design. And then you find out the MSE. Whoever get the best MSE got win. Okay, got the highest score. Okay, so you beat with the numbers now. Okay, it's not like enhancement where it's subjective.
Okay, it depends on me, right? I'm a judge. Okay, but this one, it depends on the scores that you get. Okay, MSD. Like I said, okay, restoration process can be done in spatial domain and frequency domain. A lot of times we design as this. F, which is the original, go through some linear position invariance. When it go to some linear position invariance, this is the degradation function H. We use convolution, okay? F will go through convolute with H and add some noise, you got the G, okay? If you take the Fourier transform, okay, that's the convolutions. If you take the Fourier transform, okay, you're gonna get capital H times capital F plus 9 and you get a G. So the way to get the F back, this is what you do, okay? First, we get rid of the noise. Then, what do we do next? Apply the inverse H on both sides to get the capital F. And then, transform back to get F of X. Okay? The process seems easy. Okay? But when we work on the real image, there's something to work with. Okay? Anyway, to get rid of the noise, okay, if it's additive noise, okay, we can just apply averaging filters or anything like that on spatial domain, okay. However, if it's periodic noise, usually we do frequency processing, okay. And to get rid of this H, okay, to get rid of this H degradation function, usually we can do in both frequency domain and spatial domain. Let's take a look at noise first. There are different kinds of noise, okay? Noise can be happening in two things, okay? In image acquisitions, how you obtain the image, right? Okay? In the first lecture, we learned different ways, right? To acquire an image, okay? Like the SAR usually have motion, okay? Have a lot of noise, okay? And many kind of noise, okay? And it can be that, it can happen in transmission process as well, when you're transmitting the noise, okay? There are three categories of the noise, okay? Spatially independent and image uncorrelated. For example, salt and pepper noise, Gaussian noise, okay? This one is the easiest way to get rid of, okay? Next is spatially dependent, but image uncorrelated. That's called the periodic noise, okay? Spatially dependent means you will see the pattern, the noise pattern, okay? But it's not related to the image. So it could happen in any image, okay? And last but not the least is spatially dependent and image correlated noise, okay? This is the hardest way to get rid of, okay? Most of the time it's speckle noise, okay? We're gonna learn just the first two. The last one you can read some papers, okay? And if you are doing 204, okay, advanced image processing, you might want to present something on speckle noise, to how to get rid of speckle noise, okay? You read some papers and then you can present that to us, okay? Okay, here are different kind of noise. If you have learned probability and statistics, you will know that noise is just random, right? And there are many kinds of randomness, okay? It could be Gaussian, it could be Rayleigh, could be exponential, could be impulsive, could be uniform, okay? Most of the Gaussian noise happen most often. It could be electric circuits, could be sensor, could be poor illuminations, okay? Or high temperature, okay? Rayleigh noise usually happen with range imaging like SAR, synthetic aperture radar, ranging, okay? Or ultrasounds, okay? Usually is Rayleigh noise, okay? Exponential noise or gamma noise usually happen in laser imaging, okay? Because laser is really fast, okay? A lot of times it becomes exponentially
exponentially noise. Okay, impulse noise usually happen with the quick transients or faulty switching. So this is impulse noise is basically the salt and pepper noise. Okay, uniform noise usually not happen in real life. We can just model it. Okay, in simulation. Okay, it's the easiest to get rid of. Okay, so when you try something, okay, if you come up with a filter to get rid of a certain noise, you might want to try it with uniform noise. Okay, if it works, then you can apply to the real life noise. Okay. Here's the equation for the Gaussians. If you know, this is what it is. Okay, it has two parameters, mu and sigma square, right? In this case, z is the gray values, mu is the mean, sigma square is the variance. Okay, sigma square is the variance. Okay. So you got two parameters for Gaussians. Okay, Rayleigh noise looks skew. Okay, it looks like this. Okay, it's not symmetric. Gaussian noise is symmetric, but Rayleigh noise is not symmetric. Okay. It also has two parameters A and B. Okay, it has two parameters A and B. However, these A and B can be related to mu and sigma square as well. Okay, so a lot of time you find mu and sigma square and then you put into this equation to solve for A and B. Okay, even though it's not linear, but you can solve for it. Okay. Gamma noise or Erlang noise is more tilted. It's similar to gamma noise is more general form of the Rayleigh noise. Okay, so it's more like this, and it has two parameters A and B related to mu and sigma square. Okay, exponential noise. This is the exponential noise. Exponential is so popular. It's so special. It has only one parameter A. Okay, it has only one parameter A, which is 1 over mu. Okay, or mu is 1 over A. So in this case, you don't need the variance, you only need the mean, okay, to solve for the parameters. Okay. Uniform noise has two parameters A and B as well, related to mu and sigma square by these equations. Salt and pepper noise, okay, or impulse noise, okay, impulsive noise, okay. It's just two peaks. It only have two values, usually either black or white, or this is in general. Okay, it takes two values A or B with property PA and PB. Okay. How do you observe the noise? Okay, for example, if suppose you don't see the one below, you only see the three images on top. Can you tell me which noise are there in these three images by just looking at the top one? It's probably very hard to see, right? Okay, the way we observe the noise is to find the histogram. Okay, histogram, remember last time we learned histogram is similar to the PDF, right? The probability density function. So if you find the histogram of the smooth area, okay, smooth area only corrupted by noise, like this one, you got three smooth areas, the white, the gray, and the black, okay, so you got three peaks, and all three looks like what? Gaussians, okay, so this one looks like a Gaussian distribution, okay, this one looks like the Rayleigh distribution, okay, this one looks like the what? Gamma distribution. Okay. So basically, you find the mean. Well, the mean depends on the background. Okay. The variance depends on how wide it is. Okay. Or this one. Okay. This one is exponential, and this one is uniform. You probably cannot distinguish them until you see the histograms. The only one that you can distinguish is the salt and pepper noise. Okay, you can see salt and pepper noise is very obvious. You'll see dots of white dots means salt noise, and black dot means pepper noise. Okay, it's very obvious for salt and pepper noise. Okay.
Like I said before, spectral noise is happen in radar application. It's called multiplicative noise. The way we imagine is this: it's multiplied. The noise is multiplied with the eye. Okay, and to get rid of that can be difficult. Okay, so you got to read the paper on that. Okay, on spectral noise. Okay, another kind of noise is spatially dependent, which is periodic noise. Okay, periodic noise, usually we can see the noise in Fourier spectrum. Okay, in Fourier spectrum, and then we can use the notch filter to get rid of that. Okay, we'll learn that in this class. Okay, this is the periodic noise. You can see the pattern. You see, it has horizontal lines and vertical lines. Right? It has some pattern there. Okay. And if you investigate the Fourier transform, this one, what do you see? Probably need to turn off the light. Okay? You see dots here. See? You see the dots? Okay. The dots come in pairs. Okay? These dots, and these dots. These dots. Okay? It comes in pairs. Okay? Conjugate pair. Okay. These are the frequency of the noise. Okay, that's corrupted here. The noise has some certain frequencies. Okay. So to get rid of this is basically to get rid of these dots. Okay. To get rid of these dots, and then you can get rid of the noise there. Okay. The middle part is usually the image. Okay. The low pass filter here. This is the image. Well, we'll see the example. I'll let you try it today. Okay. So basically, this is how you estimate the noise parameter. Like I said, most of the noise has two parameters, mean and variance, right? Okay. Except for the exponential, which has only one parameter. Okay. So basically, we have to do. To approximate the noise parameter, you could use visual analysis or maybe automatic analysis. You got to find a certain part of the image that is smooth, and then you find the histogram of that to find the mean and the variance. Okay, and then use that to capture the characteristic of the noise. Like this one, we pick a stripe here, and then you draw the histogram. Okay, and you can see this stripe tells us is the what? Uniform, right? This stripe is maybe Gaussian, gamma, and this one like Gaussians. Okay, okay, like that. Okay, this is Raleigh, by the way. Okay, okay, all right. So this is what we do. Okay, or if you have imaging system. Okay, the camera or the things that used to capture the image, the easiest way to get the noise is to take a picture of some white background, okay, and you'll see some smooth area background, okay, with nothing in it, okay. You'll be able to investigate the noise. What happened to the noise when you get that? And then we use this formula for the mean, right? Z times this histogram of Z. Or variance would be Z minus the mean mu square, and then times the histogram of the Z. Okay. With these, and then you use the formula for to find the parameter A and B. Okay. Now, there is another technique which is totally different from what we have learned. Okay. This technique is called image averaging. Okay. Image averaging is another technique to get rid of the noise, okay? It's one of the original technique of the noise, okay, like this, okay? We got image with noise, and then we got corrupted image. Assuming that the original image is always the same, okay? And the noise changing all the time, and assume it's zero mean. This is a technique we use a lot when you are using camera, okay? Remember, if you take the camera, and you take the average of them, you get G bar, and this G bar will get rid of the zero mean noise. Okay, have you ever seen like somebody
put the camera in a very crowded street, okay, for a long time, and then you take the capture the image, not the capture, you open the camera for maybe an hour, okay, what happened to that image? You know, when you take the average of those, you're gonna see that there is no more noise, okay. Let's take a look here. Okay, go ahead and do that. Im2 double, read the cameraman.tiff, that's called I0. Okay, this is I, not 1. Okay, I0 is the original image. We're gonna produce, actually we're supposed to produce 10 images. Okay, 10 images. I1 is the Gaussian noise, I2 the same Gaussian noise, I3 Gaussian noise, up until I10. Okay, you create I10, 10 images, okay, from the original. First, you have J1, which is the average of 4 images. You got I1 plus I2 plus I3 plus I4 divided by 4. And then we got J2, which is the average of 10 images. And then you show 2 of them, both J1 and J2. See what happened. Go ahead and do that. Yes, im noise means to add noise to the image. Okay. อิมน้อยแต่ละอันมันเหมือนกัน ไม่เหมือนสิ im noise แต่ละครั้งมันจะสร้าง Gaussian noise ที่ไม่เหมือนกัน ก็คือมันแรนดอม มัน random. Okay. Each ใส่ซีดได้ไหมจ๊ะ right. Each time when you produce im noise, you can get different noise. Okay. อะไรนะ อินคูดับเบิลนี่ใช้ตอนที่ทำอะไรบ้างนะครับ ตอนที่เราจะมาบวกลบเลขกัน ต้องเปลี่ยนเป็น0 ถึง 1 ก่อน หรือจะใส่ noise จุดก็คือพิมพ์ i4 i5 ด้วยหรือเปล่า ใช่ครับ จุดคือจุด dot means you got to add i3 i4 i5 i6 until i10 okay not just i3 and then skip to i10 okay when you put in noise Gaussian 0.01 means the variance, the sigma square. Okay.
Okay, J2 will be I1 plus I2 plus I3 plus I4 plus until I10 divided by 10. Okay, this is called image averaging. You got several images of the same scene, okay, with different noise, okay, and you take the average.น้อย มี6รูปมีอะไรบ้างเนี่ย I0 I1 คือมันมีจุดๆอย่างนี้ ไปจุดๆนี่อะไรวะเดี๋ยวก่อน3-4นี่คืออะไรอ่ะ I2 I3 เหรอแล้วก็35 J1 กับ J2 มีจุดๆไม่ได้จอเขียนจุดๆนะต้องไงนั่นนะ figure เราจะเพิ่มน้อยขึ้นมาให้ภาพมันเบลอให้ภาพมันลงแบบภาพ ถ้ามันจะไม่เบลอแต่ว่า มันจะเป็นแบบซึซ่าๆอะไรเงี้ยเหมือนตอนทีวีรุ่นเก่าเสียใช่เนี่ยพี่ผมอยากจะเล่นนะเปลี่ยนรูป คุณรู้ว่ามีรูปที่คุณแบบเปรี้ยงทานได้เลยเมื่อถ่ายตอนนี้แต่ว่าไม่เป็นไรก่อนถึงไงอัดลงด็อกอยู่ไหนครับผมที่ผมถูกคนก็มีในต็อกเป็นคลิปได้ดูมั้งในต็อกอ่ะเขาคอมเมนต์ไปที่ท็อปของอะไรที่ท็อป เล่นปะ ผมพี่แต่ไว้ดูที่SCG นะลองไป เดี๋ยวก่อนมันมี0 1 2รูปที่4คือ J1 เหรอรูปที่5คือ J2 เดี๋ยวก่อนรูปที่4คือ I3 แล้วกันเนาะJ1 คือรูปที่5แล้วก็ J2 คือรูปที่6โอเค okay, this is the original, the top left corner, okay, the first image, the first subplot is original. The second subplot is corrupted by noise, okay, the second subplot corrupted by another noise. You can see these three different images are all corrupted by noise, okay, but the noise is different. The only thing that's the same is the original image, okay. However, if you take the average of these, four of them, you can see that most of the noise disappear, right? But if you want it cleaner, you can take the average of 10 of them, image averaging 10 of them. You can see all the noise disappears. Okay? แต่ภาพมันก็จะเบลอนะ but sometimes it's not as clean as the original. Okay? If you want to be very clean of the original, you need a lot more, maybe 100. Okay? So you take the pictures of the same scene at the same time. It's just like when you put the camera on a busy street, okay, and open the lens, okay, to take the camera all the time. It's like you're taking the average. You see that most of the people are gone. You get the clean street, okay. Or if you want to put yourself in there, you got to stand there, okay, for a long time. Okay, until those people, when you take the average, those people gonna be disappear in the background. Okay, you can take take picture of busy street
with no people in it. Okay, assuming that everything else is stationary, right? Why is that? ใช่ไหมมัน prove ได้นะ okay, this is called image averaging. Okay, over here it's the same thing except I use im noise, okay, and then we use mean square error. Okay, we can measure with the mean square error. Mean square error would be J. This one we use K from 0 to 1. And then you're supposed to do it again when K from 1 to 10 and when K from 1 to 100. Okay. You see that if K equal to 10 and K equal to 100 at the end, you got mean square error. We use this mean of J minus I0 to square, dot square. Okay, this is the MSE. You'll see that when you take the averaging more, okay, more averaging images, okay, the MSU gets smaller. Okay. Over here, we could use the MSE of J1. MSE1 is the mean. You got to use mean twice, okay? Because mean the first time is mean along the columns, okay? And then you take mean the second time, okay? Mean the first time you get a vector, okay? And mean the second time you get just a number. Okay, MSE1 is mean and means of I0 minus J1 dot square. You can see the first MSE is 2.04 times 10 to the negative 4. And MSE2, the averaging of MI0s, the mean square error of I0 with J2, okay, with J2, the averaging of 10. It reduced from 2.0 to 1.99, okay. This one is just, you take the average between 4 and 10, it's not that much, okay. If you take the average like between 10 and 100, it will be a lot more reduced. You see that? Okay. So this is the way to get rid of the noise using image averaging. This is the reason why, okay? Suppose we got the expectation of G bar. Remember, G bar is the average of G, okay? And the average of G is 1 over K summation of F plus eta. Eta noise, or as I call N, Ni, okay? Ni is the noise, F is deterministic, is a constant. Okay, Ni is a noise. So over here, we can use the property of expectation. Okay, the property of expectation means you can go into the noise. Okay, so you're gonna get F 1 over K times expectations of summation of F. F for sum of K divided by K is just F. Right? And then plus 1 over K, summation of expectation of noise at N. What's the expectation of the noise? 0, right? We assume 0 mean, okay? So expectation of noise is 0, so at the end, expectation of G bar would be F, which is the original. How about the variance? The variance of G bar. According to the definition of variance, is just the variance of G bar. G bar is 1 over K summation of F plus noise.
Again, okay, if f is constant, variance of constant is 0. Okay, so you end up with just the variance of 1 over k times the summation of the noise. What's the variance of 1 over k times the summation of the noise?ใครเรียน prop stat มาแล้ว variance ของ constant แล้วคูณกับ summation of noise ได้อะไร variance ยัดเข้าไปใน noise each noise are independent เพราะฉะนั้น covariance เป็น 0 แล้ว1ส่วน k เอาออกมาได้อะไร1ส่วน k กำลัง 2 so when variance put into the noise you got 1 over k square times summation of the variance of n. That means the variance will reduce by k square ใช่ไหม summation of variance เนี่ยความจริง summation of variance ถ้า variance เป็นค่าคงที่ก็จะได้ k you're gonna get k times sigma variance which is 1 over k sigma the variance. That means the variance of the noise will reduce by k. Okay, when the variance is not reduced by k, if k is large, what happens? It gets closer and closer to 0. Okay, if k is large, the variance is very small. Okay, so the variance increased by k, but the expectation is the constant f, and that's why you're gonna see less noise. Okay, ก็ proof ง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็ตัวอย่าง This is the example they use in the book. Okay, the first one is the original. The second one is corrupted by noise, and this one are averaging when k equal to 8, 16, 64, and 128. Okay, the more you take the average, the more images that you take, noisy images that you take the average, it gets closer and closer to the original. And this is the histogram. You can see originally the noise is here, okay, this much. And once you take more average, the noise is the mean of the noise, okay, is getting to zeros and the variance getting smaller and smaller. Okay, so it's basically moved here, okay, and the mean is 0, it's the mean of the noise. And that's it, that's just a technique. Okay, when you take images, okay, and it happens all the time, like in ultrasounds or in some angiography, okay, the machine angiography, when you take the image of the blood vessels, okay, when they put the software in, instead of taking one image, they take several images. Okay, and then they take the average, and what they show you is the one without noise. Okay, but they're not just taking one image and then show you. Okay, they lie to you. They put the software in. Okay, to make it look nice. Okay. Anyway, here are some spatial filtering that we're gonna be learning. Okay, arithmetic means you have learned that. Okay, that's called averaging filter. The difference between averaging filter and image averaging are two different things. This is called arithmetic means or averaging filter. Okay, arithmetic mean filter or averaging filter. You take just the average of the grade level values within the window. Okay, averaging image averaging means you take the average of several images. Okay, differently. Geometric means, harmonic mean, contraharmonic means, okay? Other statistics we will learn median filter, max filter, mean filter, midpoint, alpha trim, and adaptive filter is the last one. จบไหมเนี่ยความจริง513คุณจะมีสัก6อันนี้ความจริงควรจะเรียนสัก2เลคเชอร์เนาะเหลือเลคเชอร์สุดท้ายเลคเชอร์เดียวความจริงก็เพิ่มเป็น6หน่วย6อะไรนะ6คาบไม่ใช่6คาบไม่ใช่5คาบเนาะมันควรจะเป็น6คาบเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เปลี่ยน513ให้ไปเรียน10คาบแล้วเรียน
เรียน advance แค่คาบเดียวแค่ แอดวานซ์แบบเป็นทำโปรเจกต์อย่างเดียว ทำโปรเจกต์อย่างเดียว advance คือทำโปรเจกต์อย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็เรียนอันนี้10 คาบเลยเรียนให้จนถึงให้เรียนแต่ทฤษฎีให้ครบถึงไอ้นั่นเลย advance คือใครทำ advance ลงโปรเจกต์อย่างเดียวดีเหมือนกัน 428สอนเหมือนกันไหมจ๊ะ อะไรนะ 428กับตัวนี้อ่ะที่ทำ ความจริงก็คือ 428 คือหลักสูตรเก่า สอนเหมือนกัน สอนเหมือนกันเลย แต่ว่าอันนั้นทั้งเทอมสอนเหมือนกันมันพอตอนนี้มาแบ่งแล้วมันไม่ค่อยเวิร์กอะไม่รู้จะทำไง รอกิน 4 ปี ถูกต้อง เดี๋ยวรออีก4 ปีไปเปลี่ยนเก่า วิชาเจ้าของคนคิดเขามีแบ่งไว้ให้เรียบร้อย ไม่ใช่คนที่คิดหลักสูตรอะเขาบอกให้แบ่ง เราก็เชื่อตามโอ้ยเป็นเด็กดี ใครสั่งมาก็เชื่อ ก็เขาคิดไปแล้วนะ เขาคิดว่าควรจะแบ่งเป็น1 กับ 2เผื่อใครอยากจะเรียนแค่1ใครอยากจะเรียนแค่ ก็มีคนเรียนแค่หนึ่ง 2มีคนเรียนแค่ก็วิชาเขาอ่ะเขาคิดไปแล้วเนี่ยว่ามันมีวิชาอะไรบ้าง 1เขามีวิชาของเขาแล้วเขามาบังคับเราก็เชื่อนะคนนั้นคนนั้นเป็นคนบอกสั่งให้แบ่ง วิชานี้มันอยู่ในคอมมูเหรอ เดิมก็อยู่ในคอมมูวิชาเดิม จริงๆอันนี้มัน ความจริงวิชานี้ไม่ควรแบ่งผมรู้สึกนะ มันมาอยู่ในกรอบของ Data Science แต่ตอนนี้มันอยู่ในกรอบของ Data Science เลยต้องแต่งตามเดี๋ยวอีก4 ปีเดี๋ยวเราจะรวมกับเป็น3 หน่วยเหมือนเดิมเพราะของเราเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเขาบอกว่าวิชาเลือกต้องลงอย่างน้อย5 คนถึงจะเปิดซึ่งเราอะทุกเทอมก็ลงเกิน5 คนอยู่แล้ว แต่ของผมมี3 อะไร วิชาเลือก เหรอ ผมมี3 ของวิชาไทย3นี่อาจารย์เขาไม่ให้เปิดถึงเปิดเขาไม่นับโหลดไม่ได้นะไม่รู้ มี4ด้วย ต้องอย่างน้อย5ถึงจะนับได้ มี4ผมเคย4กับ anyway averaging futures this is arithmetic mean futures it's the same thing you summation of g of ij is in the window okay and then you divide by the number of pixels in the window mn okay geometric means okay so it's like this originally it was arithmetic mean you sum them up divided by the numbers and then this is called arithmetic mean so somebody come up with the apply the own knowledge okay you have arithmetic mean then you should have geometric means so the equation for geometric mean is you multiply every single pixel within the windows and then take the root of it the mn root of it okay just do the experiment okay and so if you have arithmetic mean you can have geometric mean and then you can have harmonic mean harmonic means this summation of 1 over g and then divide the number of pixels all these just somebody come up with the mathematics okay and they don't even know คนที่คิดเนี่ย they don't even know what's it gonna come up but oh it looks nice it got really good formula so I will test on it and see what happened see คือ originally เนี่ยมันมีการคิดตรงนี้มาอยู่แล้วถูกไหมแต่ยังไม่เคยทำกับ image processing ใช่ไหมเหมือนกันเวลาคุณจะทำ research for master degree okay you go read something else that's not related to image processing how can you apply that to image processing and if you're the first one who apply on it you can publish your paper okay just like this okay you can publish your paper with arithmetic means and geometric means and all those things okay so here note however okay you read noise Gaussians average arithmetic means filter is just averaging filter okay so you can use spatial filter f spatial and filter 2 however geometric mean and harmonic mean are nonlinear filter okay these are nonlinear now okay if it's nonlinear filter you cannot use the command filter 2 okay you have to use the command nl filter okay nl filter stand for nonlinear filter and then you find the MSE okay MSE means square error of the image
okay mean square error of the image between K1 K2 and K3 from I is the original ลองทำดูซิหน้าตาเป็นยังไงทำเองเลยดูสิครับว่าภาพมันสวยงามขนาดไหนเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนาะก็แค่เขียนโปรแกรมขึ้นมาอัพพลายกับภาพแล้วก็มาบอกว่าเอ๊ะภาพไหนดูดีกว่ากันแล้วก็สรุปง่ายๆเทียบ3ตัวเราไม่ต้องใช้พวกนี้อะไรเลยถ้าเราไม่ใช้พวกคำสั่งสำเร็จเราต้องเขียนเองใช่ถ้าไม่ใช่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยใช่ก็คือมันไม่มีคำสั่งสำเร็จถูกไหมเขาก็ต้องเขียนโปรแกรมเองแค่นั้นเองแต่ตอนนี้เราสบายนะคำสั่งสำเร็จดีถ้าเราจะพึ่งแต่คำสั่งสำเร็จเราก็ไม่รู้ทำไงเนาะอีกหน่อยต้องคิดอะไรต่อมีแต่คนทำให้หมดแล้วAI ทำง่ายๆหมดแล้วเหลือแต่ยากๆให้เราทำคุณเกิดช้าไปหน่อยเกี่ยวไหมผมว่าเดี๋ยวมันจะเล็กเปรี้ยวแบบนี้แหละเดี๋ยวผมก็จะไปบอกว่าพวกคุณเกิดช้าไปหน่อยใช่เดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนกันอีกหน่อยก็ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องเรียนแล้วเหมือนกันแล้วต้องไปเรียนอะไรจะเรียนเขียน AI ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจุดหนึ่งก็ไม่ต้องเรียนจุดหนึ่งก็ไม่ต้องเรียนอีกแล้วถ้าเกิดวันไหนอินเทอร์เน็ตล่มปุ๊บก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเขียนอะไรไม่เป็นเลยทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมนี่คือ curse of technology AI ทำอาหารให้เราได้ไหมหุ่นยนต์ก็ต้องมีหุ่นยนต์ผมว่าเดี๋ยวมันทำได้พูดเป็นเล่นไปเดี๋ยวความจริงหนังไซไฟหนังไซไฟนี่มันนั่นนะอินเตอร์สเตลล่านี่น่ากลัวกว่าจิตผมอินเตอร์สเตลล่านั่นแค่ทะลุมิติไม่ไอที่แบบโลกมีฝุ่นเต็มไปหมดใกล้ครับไปหาดาวใหม่เพราะว่าฝุ่นในวันนี้เป็นหมดแล้วฝุ่นเยอะเขาได้ทุกอย่างถ้าไม่อยากให้เป็นใช่ทุกวันนี้ก็ฝุ่นเยอะเลยกันใครใส่แล้วยกมือโชว์รูปให้หน่อย K1 K2 K3 ต่างกันยังไงเดี๋ยวผมเดินไปดูอธิบายให้ผมฟังด้วยว่ารูปไหนดีที่สุดความจริงคุณดูจาก MSE ก็ได้รูปไหนให้ผลดีที่สุดอันนี้ทุกคนต้องได้คำตอบเดียวกันถูกไหมเป็น objective อันนี้ถ้าเกิดใครได้คำตอบต่างแล้วตัวเองทำผิดสอบได้กี่ชั่วโมงสอบ3 ชั่วโมงเยอะไหมยังไม่รู้เลยประมาณถ้าข้อสอบเก่าก็ประมาณ10 กว่าหน้าเขียน10 กว่าหน้ามันเสิร์ชเน็ตไม่ได้มันไม่มีตัวเช็คเออร์เลอร์เขียนเออร์เลอร์เต็มไปหมดเลยแล้วก็มาเช็คแก้ใหม่เออเรื่องเหรอไม่ได้แม่นไม่แชร์การตรวจโผล่ในข้อสอบก็เขียนแล้วผมอ่านรู้เรื่องก็ใช้ได้ถ้าอ่านไม่รู้เรื่องก็สุดครับเขียนอย่างเดียวครับเขียนกับที่เราเรียนใช่ครับตอนนี้ผมยังไม่รู้มีให้ทำมีฟิลเตอร์มีให้ทำ histogram visualization เขียนในกระดาษแล้วก็เขียนโปรแกรมนี้ครับเอาความรู้ของตัวเองเข้าห้องสอบโอเคเอาเครื่องคิดเลขได้1 เครื่องถ้าเกิดคุณบวกเลขไม่ค่อยเป็นกระดาษโจทย์ไม่ต้องเอาก็ได้มั้งคือถ้าอาจารย์แบบไม่แคร์ซินแท็กโค้ดผมก็อาจจะไม่ต้องเอาเข้าแต่ถ้าอาจารย์แบบถ้าโค้ดรันแล้วเออร์เลอร์แล้วบอกอันนี้ต้องต่อพลังงานอะไรบ้างวะเดี๋ยวเราจะเลื่อนเป็นสอบ
เป็นอาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์หน้าหรือจะสอบอาทิตย์หน้า อ๋อต้องไปเอาไว้ในภาษาเลย มันต้องเลื่อนไปสอบเป็นอาทิตย์มิดเทอมนะเพราะว่าใช่ไหมความจริงสอบที่หน้ายังได้เพราะยังไม่ได้นั่นอีกใช่ไหมอุ้ยกลับไป ที่งั้นเติมไปครับ เดี๋ยวก่อนอาทิตย์หน้า ใครที่ลง 514 เฉยๆจะมาไหม อ้าวได้แล้ว ไม่ไงบางคนไม่ได้ลง 513ไงเขาจะรู้ได้ไงว่าต้องลง 514 มันมีคนลง514วิชาเดียวเลยโดยไม่ลง513เลยเหรอครับ ก็มีสิทธิ์ป่ะ คนที่ลง513ปีที่แล้ว แล้วก็ลง ลง 514 ใช่ พอได้อาจารย์ครับรู้สึกว่าอาจารย์รู้สึกว่าคนอาจารย์มันมีบัฟอะครับ เอาเหรอ คือมันรันไม่ได้ครับ รันไม่ได้เหรอ ใช่ครับคือมันไม่ทำ GPT อะ เอ้าตายแล้วทำไมอ่ะ มันไม่ได้ครับ คือเหมือนกับว่าไอ้ตัว ตัวไหนผิด ครับมันตรงนี้ไม่ตรง geomi นะครับ geomean ไม่มีแล้วเหรอ ครับคือมันอยู่ในสปิริตตริงตัวนี้มันเป็นเหมือนกับอาจารย์ใส่ไอ้ตัว ใช่ การออกพวกนี้มันก็งานไม่ได้ต่อครับเหมือนกับมันต้องมีชีบล็อกเลยเพิ่มเติม เอาเหรอเอาไม่มีถ้าไม่มันต้องเพิ่ม two box เหรอ non linear filter ต้องมี two box แต่ถ้าออนไลน์อ่ะได้ แต่เหมือนผมได้ เห็นไหม มันต้องมี statistic and machine learning toolbox ใช่ เมื่อแต่ผมโหลดทูบ็อกไปทั่วเลยช่วงตอนโหลดมาใหม่ ต้องโหลด Statistic and Machine เราต้องลองโหลด ต้องโหลด statistics and machine learning toolbox ถ้างั้นใช้ไอ้นั้นดีกว่าเวอร์ชันเก่า คือเดิมอ่ะมันไม่มีผมก็ให้เป็นการบ้านได้ แต่พอมีปุ๊บให้เป็นการบ้านไม่ได้ตอนนี้การบ้านต้องนำสมัยขึ้นไปอีกนะคุณก็ได้กับการบ้านยากขึ้นเรื่อยๆ เดิมมันเคยเป็นการบ้านให้เขียนเอง อะไรไม่มีเขียนเองหมดนะ Statistic ๆอาจารย์ก็บอกว่าจงเขียนเอง ใช่ ความจริงไอ้ geometric mean กับ harmonic mean ต้องเขียนเอง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมให้เขียน contra harmonic mean เพราะว่ายังไม่มีแน่นอนในแบบนั้น intro นี่คือ imaging toolbox innoise spatial imaging toolbox แต่อันนี้เขาบอกต้องใช้อะไรนะ statistics toolbox Statistic Toolbox ใช่ นี่เนาะ ใช่ มันต้องไปเรียก statistics toolbox มันก็เลยต้องมี x colon colon ไง x colon คืออะไร เป็นที่ตัวเองก็เรื่อง อันนี้คือเอาทั้งภาพมาแล้วมาทำให้เป็นเวกเตอร์เอาเมทริกซ์ x มาทำให้เป็นเวกเตอร์นะครับมันก็เลยต้องมี x ตัวนี้ด้วย เพราะว่า geometric mean กับ harmonic mean เนี่ยมันคือเป็นค่าเวกเตอร์ไม่ใช่ค่าเมทริกซ์ มันต้องโหลดไว้แน่ ได้แล้ว แล้วอันไหนดีสุด อันแรก จริงๆก็ได้ที่ว่า แล้วมันต้องทำ geometric mean ด้วยเนาะอันนี้มันจะดูมืดๆกว่านะครับแล้ว MSE อ่ะค่า MSE อันแรกดีสุด อันที่2อันที่3เนี่ยมันก็แค่คิดมาเฉยๆว่ามันทำได้แต่มันก็ไม่ได้ว่าจะดีสุดเนาะโอเคเดี๋ยวโชว์ให้เขาดูได้ไหมโชว์รูปกันนี่ไหน แย่กว่านี้ใหญ่ ระหว่างการโทรกับแกลบไม่ใช่คอมมูนิเคชัน เขียนให้มันคู่ให้สมูทกันสมูทกันสมูทคือน่าจะใส่ได้ทีไม่เอาสายเหลือเกียดหาง Okay, here are the 3 images ถ้าไอตัวนี้มันเอาดึงลงยัง ต้อง ไง กดต้องใช้นี่แหละ Okay. Here's the arithmetic mean filter. This is the harmonic mean filter. No, geometric mean filters, and this is the harmonic mean filter. Okay. You can see there's some black dots in the harmonic mean and arithmetic mean because it's 1 over. I think it has to do with certain errors. Okay. And if you check the MSE for arithmetic mean filter is the smallest. Okay, amongst the geometric mean is higher and
harmonic mean is highest. Okay, it can be applied to different kind of images. Okay, it might be good for a certain image, but it might be bad for a certain image. Okay, so you just have to try that. Okay, alright, thank you. ไปดูใน lecture note เลย เปิด lecture เปิดของคุณเลยแล้วกันนะครับเรื่องนั้นนะเดี๋ยวกันไม่ใช่ที่ยังไม่ยอมเปิดไอ้อะไร นี่ขึ้นมาokay here this is another filter called contra-harmonic mean filter. Okay, contra-harmonic mean filter is according to these equations g to the power of q plus 1 and then summation and then g to divided by g to the power of q and summation แต่อันนี้มันไม่มีของผมเนาะมันไม่มีมันต้องเปิดใช่มันต้องไม่ต้องเอาหรือว่าในโปรแกรมที่ทำอยู่ในตัวบอลใช่ไหมเอาอะไรมันละโมชั่นดีไฟดีไม่ได้ด้วย What's the contra-harmonic mean filter? Okay, you can see according to what they claim. Okay, they claim it depends on the Q. กดไอ้ตัวนั้นหน่อยดิกด OK ใช่ไหมokay. Q is the order of the filter. Okay, if Q is positive, it's claimed to eliminate pepper noise. Remember, pepper noise is the black dots. Okay. Negative, if Q is negative, it can eliminate the salt noise. Okay, salt noise is the white dot. However, it cannot get rid of both at the same time. What happens if Q is 0? If Q is 0, you got summation of Q to the first divided by summation of G to the first power divided by summation of G to the 0 power. If it's 0 power, G to the power of 0 is 1. So it's summation of 1 of every single pixel within the image. So it's just the number of pixels within the window. So you got summation of G divided by the number of pixels in the window. So when Q is 0, it becomes arithmetic mean filter. Okay, it becomes arithmetic mean filter. Okay. So it's like this, which is arithmetic mean filter. Summation of 1 is mn. So it's arithmetic mean filter. What happens if Q is negative 1? If Q is negative 1, the top is summation of G to the 0, which is 1. Summation of 1s, you got mn. And divided by summation of Q to the negative 1. Q to the negative 1, in this case is 1 over Q. It becomes harmonic filter. Right? If Q is negative 1, it becomes summation of 1 divided by summation of G to the negative 1. But summation of 1 is mn. G to the negative 1 is 1 over G. So it becomes harmonic mean filter. That's why this is called contra-harmonic means. Okay? It's the cross between arithmetic mean. It could be arithmetic means. It could be harmonic mean. คนคิดไม่มีอะไรเนาะวันๆมีสมการ arithmetic mean กับสมการ harmonic mean เอามันสองสมการมารวมกันเป็นสมการเดียวกูอัจฉริยะแล้วเขาก็บอกว่า Q ไม่จำเป็นต้องเป็น0กับ1ลบ1นะเป็นอะไรก็ได้ระหว่าง0กับลบ1ซึ่งมันก็อธิบายไม่ได้ถูกไหมแต่มันใช่ไหม so the value of Q need not be 0 or negative 1 it could be any values between 0 and negative 1 and it works just like halfway between arithmetic mean and harmonic mean แสดงความอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ก็ได้นะก็ publish paper ได้นะครับความรู้ของสมการนี้นะครับ Okay, and this will be your homework. Okay, you're supposed to write a function to do contra-harmonic mean. Okay, with the input Q.
Okay, let's take a look at the image. Okay, this is the original X-ray image. This is the image corrupted by Gaussian noise. Okay, zero mean variance 400. The third one is averaging filter, arithmetic mean filters 3 by 3. The next one is geometric mean filter, and you can see that actually according to this, they says the geometric mean filter looks better. Okay, it looks sharper. Okay, like this. And over here, I think it looks sharper because it's got more black than white. Okay. This, according to this paper, they claim that it looks sharper than the averaging filter. Okay. This is the image corrupted by salt and pepper noise. Okay. If you this is pepper noise corrupted by pepper noise. You can see the black dots. This is the image the one on the right is image corrupted by salt noise. Number C is when you use contraharmonic mean with Q equal to 1.5. See? Okay, it can be any number, not necessarily 0 or -1. So if Q is 1.5, you can see that it can get rid of the pepper noise. And if you want to get rid of the salt noise, you use Q equal to -1.5. Okay, use Q equal to -1.5. It looks better. Okay. However, you got to be careful when you use contraharmonic mean. Okay. If you use the opposite, if you got the pepper noise but you use -Q, it will enhance the pepper noise. Okay. Or if it's a salt noise and you use +Q, it will enhance the salt noise. Be careful with the contraharmonic mean. Okay. เอานี่ผมเขียนให้แล้วนี่หว่าโอเค ชื่อ contraharmonic mean filter CHMF เฮ้ยไม่ให้ถ่ายรูปเขียนให้ไม่ได้แล้วมีใครถ่ายไหมอ๋ออยู่ในนี้ตายแล้วนะครับเขียนให้แล้วเนี่ยตายแล้วนะครับงั้นก็ไม่ต้องทำการบ้านอีกผมเขียนบรรทัดเดียวจบนะอ่ะไม่เป็นไร order statistic filter okay order statistic filter okay is also nonlinear filter okay we're gonna learn that now median filter basically you got to arrange okay usually median filter is it takes a long time because you need to do sorting okay sorting if you learn programming sorting data can take a long time. Okay, you need to sort from the smallest to the highest. Okay, and then you take the median values. Okay. For the median filter, if you do apply, this is the salt and pepper noise. Median filter is known to be able to get rid of salt and pepper noise. Okay, if you apply median filter several times, what happens? ก็มีคนสังเกตเนาะ If we apply the median filter one time, it can get rid of the salt and pepper noise already. But there's still some salt peppers left. You apply another time, it gets cleaner. What happens if you apply the third time? You can see that even if you repeat the third time, it won't affect the image. Okay, it won't get worse. Okay, it stays stable. Okay. แต่นี่เขาบอกว่า tend to blur the image นะครับผมแต่ความจริงมันไม่นะเพราะถ้า if you use the same window it won't blur if you use different window it can blur okay but anyway okay แต่อันนี้เขาบอกว่า you need to keep the number of pass as low as possible อันนี้มันเบลอผมว่ามันก็ไม่ได้เบลอนะเพราะฉะนั้น apply median filter usually you apply only once or twice but not more okay not more max filter you find the highest value within the window okay so if you
find the highest value within the window, the thing that you can get rid of is the pepper noise, because the pepper noise is usually not the highest value, right? Okay. So max filter is best for pepper noise, to get rid of pepper noise. Min filter is the opposite. It's best to get rid of the salt noise because it takes the lowest value, and the lowest value within the window is usually not the salt noise. Okay? So, however, the max and min will have some side effect though. This is the image with pepper noise. You get it, it's clean. However, the side effect is that the windows, well, the thing is get darker because most of the pixel you choose the minimum within the window, so it gets slightly darker. Okay, slightly brighter. Okay, for the min filter, you can get rid of the pepper noise, salt noise, and the image looks darker. Okay, the dark edge will get expanded a little. Okay, will get expanded. You can see here. At this point, you can see all here. This line here, you've got a thicker black line. Okay. If you use max filter, this black line will get thinner. Okay, get thinner. That's the side effect of the max and min filter. So somebody come up with this. If this averaging, see, you always get new ideas. Okay, when you read papers, okay, you can get new ideas. New idea is instead of using max or min, then mix them. You get max plus min and take the average. And we call it midpoint. They claim that it's similar to averaging filter, right? But you're not averaging every single pixels, you're averaging just the max and the min. So it works maybe similar to the median, but you don't know, okay? You got to try it on the image. Alpha trim. Alpha trim is also different from, so it's just like contraharmonic, which is the cross between arithmetic means and the harmonic means, okay? This one is a cross between what and what? Let's see. This says you sum G in R, okay? Where you take the average of not all the pixels. If it's all the pixel is Mn. You take all the pixels subtracted by a alpha. Alpha over 2 is the lowest pixels, the lowest gray values, and alpha over 2 highest gray value are get rid of. It's like you have the windows of m times n, right? You have the window of m times n pixels. You arrange them from highest and lowest, and you get rid of the outlier. Okay, you get rid of the highest alpha over 2 values and the lowest alpha over 2 values. And then you take the average of the middle values, okay, the middle gray values. So if alpha is ranging from 0 to m times n minus 1. If alpha is 0, means you don't take the alpha, you don't get rid of anything, so it's just 1. ถ้าเราไม่ get rid of everything, you take the average of every single pixel, it becomes arithmetic mean filter. Right? If alpha is 0, it's arithmetic mean. If alpha is m times n minus 1, that means you get rid of almost everything except for the one in the middle, 1 pixel. It becomes อะไร ถ้าเรา arrange จากเล็กมากสุดน้อยสุดแล้วเอาตัวกลางเราเรียกว่าอะไร median filter. Okay, so if you take alpha, it's the median filter. So it's a cross between median filter and arithmetic mean filter. Okay, we call it alpha trim mean. Okay. They says that this alpha trim mean, they claim that it's good to work with mixed noise. Okay, suppose you got mixed Gaussians and salt and pepper. Salt and pepper usually use median filter to get rid of. Gaussian usually we use average, arithmetic means filter. Okay, if you got mixed them, you might want to use alpha trim. Okay, you might want to use alpha trim.
So this is what happened. This is the image. This is the uniform noise. Okay, corrupted by uniform noise, and then further corrupted by Gauss salt and pepper. Okay, so you got uniform noise and salt and pepper. If you use arithmetic means 5 by 5, you'll see this one. Okay, A, B, C. อันนี้สิใช่ไหมอันนี้นี่ uniform noise นี่ salt and pepper and uniform. This is, you use arithmetic means 5 by 5. You can see that with the salt and pepper noise, you cannot get rid of really. Okay. However, if you use geometric mean 5 by 5, it will get darker. Okay. It's not good. If you use median filter, you'll see that some of the image, most of the salt and pepper noise disappear, but it's got blur. Okay, it got some pixel that's missing. And the last one they use alpha trim with alpha equal to 5. Among these, they say the last one looks the best. ใช่ไหมมันต้องไปดูที่อะไร we got to see using mean square error. Okay, mean square error for the last one is the best. Okay. Next, we could have adaptive filter. So far, what we have learned are non-adaptive. Okay. So far, what we have learned is not adaptive. A lot of times, you might do adaptive filter. Now, adaptive filter means you don't apply the same formula every single time. Okay. You have the condition to change the filter. When you go, it's not like you apply every single time. Okay, you change it. You change the behavior based on the statistics of the image. Okay, so it depends on the image. It depends on the noise. Okay, and you want to get change the filter. The filter is not like median filter. It doesn't matter what image. You apply the same rule every single time. Okay, but in this case, it's not. Okay, a lot of time adaptive filter is perform much better than the non-adaptive one. Okay, but of course it comes with the cost. Okay, it's more complex. Okay, with more complexity. For example, adaptive local mean or local mean filter. Okay, adaptive local noise reduction. They use the fact that the mean, okay, measure the average grade level. And the variance measure if they says there are two things. The mean says average grade levels. The variance could mean noise or could mean average contrast of the regions. Okay, so they come up with this formula for the adaptive local noise reduction. G is with the values of the noisy image. Okay. There are three parameters, ML, sigma n, and sigma square, variance of noise and local variance, and not which sigma n is a global variance. Okay, ML is the local mean. There are three things. ML is local mean. Okay, sigma square n is the variance of the noise. Or I call it the global noise, okay, the noise of the whole image. And sigma square L is the local variance. Local variance means the variance of only the window, okay. ML is the mean of the window, okay. So it depends on these three things, okay. According to this equation, let's analyze it. ทำไมถึง come up with อย่างนี้? Why do they come up with this formula? So first of all, suppose global variance is 0. Global variance is 0 means the noise of the whole thing, of the whole image is 0. What happened to this equation? If global variance is 0, what do you get for f hat? F hat equal to G minus global variance times something.
If the global variance is 0, you're going to end up with G. Does it make sense? If we have an image with no noise, what should we return? We return the original, the G ใช่ไหมถ้า G ไม่มี noise เราก็คืน G ให้ไปก็จบง่ายไหม What happens if so you simply return G of xy okay 0 noise f equal to G okay that makes sense however if the local variance is high relative to the global variance เกิดอะไรขึ้นLocal variance is high relative to the global variance. Global variance, remember, global variance is the variance of the whole image. It can represent the variance of the noise. Okay? That local variance means within the window. The variance of the window, it could be noise or sometimes it could be the age. Okay? So if the age is happen within the window and usually is higher than the global noise, what happened? So if these two things, if sigma square n is a lot higher than sigma L, what happened? เกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า the filter will return the value of G ใช่ไหมokay if the local variance is a lot higher than the global variance this term is very small okay this term is very small so you have G minus something very small is approximately G that means within that window you return the same thing okay that means you return the age okay So the high local variance represents the age of the object and it is preserved. Okay. If the two variants are equal, in theoretical values, the two variants can be equal. That means the local variance, the variance within the window is the same as the variance of the whole image. That means within that window is mostly noise. Right? If it's mostly noise, these two dividing, you got 1. If you got 1, you got G minus G plus ML. You return ML. Okay. So within that area, if you see just noise but not the age of the object, you return the average. That means you get rid of the noise, right? So in this case, you return ML, which is the local mean. Okay, arithmetic mean. So in theory, okay, this is what they come up with. Okay, so you can get rid of the noise depending on where the window. If the window at the edge, you return the G. Okay, if the window is not at the edge, you return the average. Okay, you get rid of the noise that way. So in this case, however, in this case, you only need to estimate. Okay, you need every time when you do the image. You got to estimate the mean and the variance of the noise. Okay, the thing that you have to estimate is the global variance, and then the local variance you calculate it. Okay. ก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับ This is the Gaussian noise, image corrupted by Gaussian noise. B is pass through arithmetic mean filter. You can see most of them are blurred. Pass through geometric mean filter, it got darker. Okay. However, when you pass through adaptive mean filter, it got much better than the two. Okay. แค่นี้นะครับแล้วจะยากไปไหมถ้าเกิดให้คุณหาฟิลเตอร์ให้ภาพมาอันนึงคุณหาฟิลเตอร์มาตัวนึงที่ให้ตัวที่ดีที่สุด สร้างเองนะครับก็คิดได้นะครับผมก็ประมาณOkay, next is outlier filter. Outlier filter is similar to the median filter, okay? But they says Pratt is the person who thought of it, okay? The person who wrote the paper. He says that he can treat the salt and pepper noise as outlier, okay?
And they said instead of using the median filter, he claimed that he can get rid of salt and pepper noise without using median filter and much faster because it becomes linear. Median filter is not linear, okay? The outlier filter is linear, okay? And this is what they do, okay? You set up a threshold first, okay? For a given pixel, compare its value to P, which is the mean, M. Compare P with M, okay? P is the values. For each pixel, compare the pixel P with the mean of the average 8 neighbors, okay? Imagine a 3 by 3, okay? The one in the middle, compare with the average of the 8 neighbors, okay? Compare between P and D, P and M. If P and M are close to each other, what does it mean? If P and M are close to each other, that means there is no salt and pepper noise, okay? Because if there is a salt or pepper noise, P and M are gonna be different ใช่ไหมขึ้นอยู่กับว่า salt and pepper noise อยู่ตรงไหนถ้า salt and pepper noise อยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วถ้าเทียบกับตัวรอบๆมันก็ต้องต่างกันนะครับถ้า salt and pepper noise อยู่รอบๆตัวกลางมันเป็นเหมือนตัวอื่นมัน average ก็จะต้องต่างกันทีนี้อยู่ต้องต่างกันอยู่เท่าไหร่ต่างกัน the difference is D threshold D okay so if the pixel is noise okay you replace it with M which is the average okay with the average of the 8 of them okay otherwise if there's no difference that means it's not noise if it's not noise you leave as P okay it's still not linear it's a lot faster go ahead and write it here we write down a function okay a function called outlier you got the image and you got the D which is the threshold the average is this one the average filter you got 1 1 1 1 1 0 1 1 1 1 divided by 8 this is the average of 8 neighbors okay you got into doubles you filter it and if it's more than D you use R if it's less than D you got if it's more than D you got a 1 okay if it's less than D you got a 0 and at the end you got R times IMF and then plus 1 minus R times IMD this is the outlier filter แล้วอันนี้เป็นตัวฟังก์ชันนะเขียนเสร็จปุ๊บ you write down a function and then you save it as outlier okay this one save it as outlier and then you do this call the image cameraman and then you do salt and add salt and pepper and you use outlier okay find the MSE and then compare with median filter 2 and see which one is better okay MS2 น่าจะ the same ใช่ไหม we use tick-tock okay tick-tock means you time okay tick-tock of this one should be faster than the tick-tock of the median filterลองดูต้องเอา2ตัวนะตัวนี้ต้องเป็นฟังก์ชันก่อนนะครับฟังก์ชันเสร็จแล้วอันนี้ call ฟังก์ชัน outlier ของเราถ้ามันไม่มีเราก็เขียนเองใช่ไหมถ้ามีแล้วก็ใช้ไป
ไม่ติดหลักอะไรใครแอบเล่นใครแอบถ่ายติ๊กต็อกมาไม่ทำแมทแลบเลยติว่าK1 เท่ากับ outlier ไม่มีฟังก์ชัน outlier แต่ไม่แต่อ๋อมีอยู่แล้ว มีเมื่อกี้เพิ่งเขียนไงฟังก์ชัน outlier LUT LIE เนี่ย อ๋อ outlier ฟังก์ชันที่เขียนไปอันนี้ this one you got to save it as outlier.m อ๋อ หรือจะเขียนต่อกันก็ได้นะใช่ไหมเขียนอยู่ในไฟล์เดียวกันรันได้เหมือนกันปะ ได้แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นว่าในตรงฟังก์ชันมันขึ้นว่าคนละ dimension กัน ฮะทำไมคุณเราเป็นอย่างนี้ non edgy character อ๋อ infinite expression shape of missing delimiter ขึ้นว่า โอ้อะไร A and B must be เซโมลายห้าอ๋อเขียนผิดA คอมมา0.5 AB must be the same class I and K1 K1 เป็นคนละที่อยู่แบบ มันเป็นอย่างนี้อันซัพพอร์ตซิมโบล มัน into double ผู้ใหม่ลายห้าลายนี้ว่าฟังก์ชันเป็นอะไรเดียวกันแต่ว่าน่าจะเพราะว่า เราดูที่คำสั่งฟังก์ชันหรือเปล่า มันเป็น in u in 8 แต่ I มันเป็น ไม่แต่ ing เรา A and B must be the same class but A เดี๋ยวก่อน อ๋อ ในนี้เรา ต้องไปแปลข้างใน เราเป็น u in 8เป็น double ไปแล้วนี่ใช่ไหมเรา into double หรือตรงนี้ไม่จำเป็นต้อง into double อ๋ออาจารย์มันคงไม่ต้องแปลเป็นวินแปลกนะเราไม่ต้องแปลวินแปลกหรอก อันนี้เดี๋ยวก่อน median filter ตัวนี้แหละผิดใช่ไหม ผมทดลองได้ครับตัวมันทัดติ๊ก ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น u in ต้องแปลงเป็น double ป่ะหรืออะไรหมายถึงตัวนี้เหรอไม่ต้องไง คือตัวคือของผมทำได้แต่ว่าต้องเปลี่ยนตัวฟังก์ชันเหรอครับผม เปลี่ยนตัวฟังก์ชันตัวนี้คือไม่มีบรรทัดนี้เหรอ ก็คือต้องใส่วินแปดเพราะใช่ครับ ไม่ต้องใส่ into double ก็ใส่ครับ ต้องใส่ คือ filter to
ลบไปไหนทีนะ แล้วตัวไหนทิ้ง ยูนแปดตัวนั้นไม่มีหรอ ตรงไม่ของที่ลอกมาจากอาจารย์ในสไลด์มันมี ใน อินเดตฟูยูอินแปดแต่ว่าในสไลด์ของอันนี้มันไม่มี ในนี้ไม่มี ในนี้ไม่มี อาจารย์ ผมลบไปแล้ว ผมลบไปแล้วใช่ไหมอ๋อในสไลด์มียูอินแต่ ในสไลด์ที่อยู่ในไมโครวิวมี อ๋ออ่ะ อินไวดิที ต้องไม่มียูอินแปดในนี้ไม่มี พอไม่มีแล้วมันก็ รันได้ ไม่ได้ เอ้าตกลงไม่มีแล้วรันได้หรือรันไม่ได้วะงง ผมมันได้ อ้าวทำไมบางคนรันได้บางคนรันไม่ได้อุ๊ยวันนี้ยาวนานเหลือเกิน ไม่ได้ ฟังก์ชันมันรันได้เลยที่ฟังก์ชันเราจะไม่รันเลยเราต้องเซฟเราไปรันในตัวขวาเรา ไม่ได้ ก็คือลบเป็นทั้งหน้าสุดไม่ใช่หรอ ใช่ครับได้ไหม จีปึ๊บ อะไรนะ ท็อปเวลา ใช่ครับผม เวลาที่ใช้ในการคำนวณ มันน่าจะน้อยกว่า ความจริงคุณต้องใส่ TikTok ในนี้ด้วย เวลาน่าจะน้อยกว่า median filter นี่ทำไมมันนี้มันเชียงราย ฮะ IMF มันนี้ว่ามันไม่มี invalid text filter หรือว่าตัวนี้ที่เขาติดมาแล้วตัวลบมันเขาแบบลบไปต้องเปิดในไฟล์ที่ต้องไปเปิดรันเองไม่ได้อยู่ดี ช่วงเวลาบีเวลา มันต้องขึ้นเวลา ที่I K2 เขียนที่จะ อันนี้เป็น ก็เป็น IK2 ถูกอะไรแล้ว สรุปคือตัวลบ ตัวไหนลบ วางยาโอ้ควายแต่งแค่ตัววัน เอาเหรอว่าเขาไม่วางยาทำไมตัวลบผิดเหรอ ตัวลบมันมีลบสั้นกับลบที่ยาวอ่ะ แต่ที่น่าจะคนละตัวมันก็เลยทำให้ เรียบร้อยสรุปก็คือพิมพ์เองดีกว่า พิมพ์เองง่ายกว่าใช่ เขาวางยาทั้งที่จริงๆเนี่ย ตัวลงตัดลงไปทิ้งใช่ขอถามทำไมเจ้า ผมรู้แล้ว อันเนี้ยไม่ควรจะอยู่ในนั้นแล้วเนาะ ต้องย้ายไปอยู่image processing 514 ถึงจะถูกใช่ไหม513 มีแค่4 lecture แล้วก็ lecture สุดท้ายก็สอบเลยก็จบ ถูกปะไม่ต้องมี lecture นี้ต้องไปอยู่ 514 แต่วุ้ยไงซะ513 นี่ง่ายมากเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะ enhancement อย่างเดียวแล้วก็จบ ใช่ปะแค่เขียน image เป็นแค่นั้นเอง สอบที่บอกสอบตอนการภาคคือสอบที่ ต่อถึงเล็กนี้ ถึงความจริงมันต้องสอบถึงเลคเชอร์นี้ แต่เลคเชอร์นี้ไม่หมดแน่เลยเหลือกี่หน้า อีกตั้งครึ่งนึงอ่ะ41 หน้าหรือครึ่งชั่วโมงเองอ่ะเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ควรจะต้องอยู่ในการสอบต้องสอบถึงแค่ enhancement เดี๋ยวต้องเอาเรื่องนี้ดีกว่า เพราะมันแค่5เลคเชอร์ใครจะสอนอะไรทันใช่ป่ะโอเครู้ละเดี๋ยวต้องปรับอย่างนี้ ตัดเป็น10แล้วสอบไปนอก อะไรนะไม่สิสำหรับคนที่จะไม่อยู่อ่ะก็คือสอบถึงแค่เลคเชอร์ที่แล้วถูกไหมก็คือเป็นใครที่จะสอบ 513 ถึงแค่เลคเชอร์ที่แล้วและเลคเชอร์เนี้ยเป็นของ 514 ดีไหม เอาไปทดไปสอบใน514เลย ทดไปสอบเป็น 514 ดีไหม แต่ว่าคนที่เขาไม่มาจะ เขาจะรู้ได้ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราพิมพ์ ไม่แต่ว่าการ514มันเป็นโคลิกสิทธิ์แต่ว่าเราต้องรู้แล้ว อะไรนะ มันเป็นโคลิกสิทธิ์เนี่ยมันต้องลง513มาก่อน อ๋อต้องลง 513 ก่อนแล้วถึงจะลง 514 ได้ ใช่ครับ โอเคงั้นซาก็ต้องรู้หมดแล้วไม่เป็นไร
รู้ละเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนคอร์ส syllabus ใหม่หมดให้สอบเร็วขึ้นเรียน5 สัปดาห์ปุ๊บสอบเลยแล้วก็514ตามเลยด้วยเรื่องนี้514มีงั้น514ก็ต้องมี enhancement มี restoration 2 อัน2 lecture segmentation 2 lecture morphology 2 lecture ก็6 lecture แล้วก็ color processing 7ใช่ไหมประมาณเดี๋ยวก่อน2 4 6ประมาณ7 lecture แล้วก็ present 1 lecture 8 lecture มันหายไปไหนอีก1วะมันมีเรื่องอะไรอีกหนึ่ง อาจารย์ก็อาจจะแบบถ้าทำโปรเจกต์อาจารย์ก็จะให้ปรึกษาอะไรกันอยู่บ้างจะทำโปรเจกต์แล้วก็ค่อย ฟูเรียทางฟอร์มไม่เห็นแล้วไม่เห็นเลย แต่ Fourier transform ต้องมาอยู่ใน514ใช่ไหมมันคือหลังจากนี้ Fourier transform คือหลังจากนี้หรือไม่ก็เอา transform รู้ละเดี๋ยวต้องปรับใหม่นี่เป็นครั้งแรกที่เรียน513 514จึงจับไม่รู้เรื่อง Okay. All right. Basically, for the outlier, it should work just like median filter, but faster. Okay, but faster. Okay. Adaptive median filter. Okay, adaptive median filter is similar to the median filter. This is that it works with very dense salt and pepper noise. Okay. And adaptive in this case means the window is adaptive. Okay, it changes from 3x3 to 5x5 to 7x7. Okay, and this is the flow chart. Okay, you start and then you figure out if the median value is between max or min. Okay, if the median value is max or min, if it's not between max or min, okay, that means it's either max or min. Okay, max or min in this case, max means salt noise and min means pepper noise. If the median value is not max or min, that means it's either max or min. Okay, it's either salt and pepper noise. That means your window is too small. Okay. If it's between, then your window is just right. Okay, if it's in between, your window is just right, and then you perform the values. Okay, and then you want to check whether or not the median value is the impulse. Okay, so if the values, so the median filter is not an impulse. Okay, it's not salt and pepper. Impulse in this case means salt or pepper. If it's not salt or pepper, the window is just right. If the window is just right, now you check the value in the middle. Okay, the value at xy. Okay, if it's in between. Okay, if it's not in between, that means z of xy, z of xy is salt or pepper. If it's not, okay, in between, then it is impulse. If it's salt or pepper, then you return the median. Okay. However, if it's in between, then you return that value, z of xy. It's not impulse, so you return z of xy. However, if in this case it's not in between, but it's equal to salt or pepper, then your window is too small. If your window is too small, you increase the window size. Okay, you increase the window size from 3x3 to 5x5. Okay, and then you check. You don't want the window size to be too large. Okay, you want to check whether or not it's still less than WS. Okay, max. Okay, maximum window size. If it's still less than, if it's still not too large. Okay, you go through this one again, and then you can go this way to return zxy, or you go this way to return the median values. If it's still the impulse, then you increase the window size again. Okay, so you loop this to increase the window size. Okay, and then you either return z of xy or z of median. Okay,
And if it's already too large, then there's no way you do. Okay, you need to stop somewhere. Okay, so you return z of xy. Okay. So this is the flow chart of the adaptive mean filter. I could ask you to, this is the reasons behind it. Okay. This is the experiment. You got very dense salt and pepper noise here. Salt and pepper noise is 0.225. It's very dense. Okay, 25% of them are corrupted by salt and pepper noise. And if you use 7x7 median filter, it can get rid of most of the noise. However, part of it is, see, like this part of the circuit, you see, it disappears. Okay, it disappears. However, if you use adaptive median filter with the maximum size of 7x7, so you increase from 3x3 to 5x5 to 7x7, it looks much better instead of using the 7x7 alone. Okay, so this is adaptive. เท่านี้ก่อนละกันพอละที่เหลือคือ periodic noise เหลืออีก2เรื่องคือ periodic noise กับตัวนี้หรือจะเอา periodic noise เลยก็ได้นะต่อนะว่างนะ3 นาทีโอเค periodic noise นะครับ now we gonna get rid of the periodic noise in Fourier domain okay in Fourier domain we could have band reject filter or band pass filter or notch filter okay here there are 3 different kind of filter we can use. We could use ideal. Band reject means you reject the whole band, so it's a circle. Okay, it's a circle here. You reject it, so you make it 0, and it's abrupt change from 0 to 1 or 1 to 0. Okay, it's abrupt change. If you use Butterworth according to this equation, it's going to be a smooth transition. Okay, it's going to be a smooth transition. Change from 0 to 1 and something in between. Okay. Or if you Gaussian, it's even smoother. Okay, according to this equation. Okay. You could use ideal or Butterworth or Gaussian. Okay, ideal is easiest to do. Okay, but there's some effect. Okay, Butterworth or Gaussians will be less effect. Okay. Raise aliasation. Okay, like for example here, this is, remember, the image corrupted by periodic noise, and when you do the Fourier transform, okay, you got all the dots around it. So you apply this band reject filter onto the Fourier transform. Get rid of those dots in the frequency domain. And you transform it back. You can see it's a lot cleaner. Okay, it's a lot cleaner. If you use band pass is just 1 minus band reject. So instead of you getting the image, you're gonna get the noise pattern. Okay, you're gonna get the noise pattern. So if you use band pass, you get the noise pattern. This is the periodic noise pattern. So the notch filter, you can have 3 different kinds too: ideal, Butterworth, and Gaussians, according to this. Okay, this is what the notch filter looks like. A lot of times you need the conjugate of it. Okay, you got to have this one and this one as conjugate. This is the band notch filter, ideal. This one is Butterworth, and this one is Gaussians. Again, if you use not pass, which is 1 minus not reject, you're going to get the noise pattern also. Okay. This is the image, okay? And if you get rid of the noise using the band reject notch filter, you get a cleaner image. This is the original. This is the clean image. Okay, I needไม่มี
ไม่มีไม่ได้อยู่ในนี้ต้องเขียนเองเดี๋ยวก่อนมันต้องมีไฟล์ restoration เดี๋ยวผมไปไม่ได้อยู่ในนี้แล้วก็ไม่ได้อยู่ในนั้นด้วยใช่ไหม เป็นบ้านเหรอครับ ไม่ใช่เดี๋ยวใช่ ดูในที่ต่อ คิวค่าไม่รู้เขาต้องการหาอะไรไม่รู้เขาอ่ะไม่รู้เป็นไม่อยู่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมลงทะเบียนให้ ผมเหมือนกันที่เป็นโยนยาง ไปแล้วลงทะเบียนใหม่ได้ คุณจบอ่ะ แล้วรถรอบราชาเดินต่อเลยพิเศษ ระบบก็แล้วแต่ว่า พิเศษ สัญญาณเขาไปเอาอะไรมา ไม่รู้อ่ะ น่าเรียนของเชื่อใช่ ใช่คิวค่ะ อาจจะลงได้ อะไรกินแซนด์วิชแล้วไม่อิ่มเลย ปิดกันยังไง เต็มแล้ว22เต็มคำนี้ไม่ทำแล้วได้แค่แบบคิดเอาไว้ สมัย เรียนตัวไหนในด้านใต้ มีลงมีที่เขาคุณเคยเห็นแบบนี้ไหมเนี่ยโอ้ my god มีตัวเลย ที่